Чӑвашла калаҫма вӑтанмалла мар, йӑла-йӗркене тытса пырса аталантармалла. Нумай ыйтӑва хускатрӗҫ Раҫҫейри Чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗн тӑван чӗлхепе культурӑна упраса аталантарас ыйтупа ирттернӗ семинар-канашлура. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва ҫӗршыври 26 регионти чӑвашсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен вунулттӑшӗ видеоҫыхӑну мелӗпе. Чӑвашсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Анчах та Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравӗ пирӗн йӑхташсен шучӗ юлашки ҫулсенче чакнине кӑтартса пачӗ. Чӑваш нацийӗ вӑл чӑн пысӑк нацисенчен, Раҫҫей Федерацийӗнчи чӑн пысӑк нацисенчен пӗри. Куратпӑр ӗнтӗ, нумай пулмасть перепись иртрӗ. Пирӗн 200 ытла халӑхран, Раҫҫей Федерацийӗ пурӑнакансенчен, чӑвашсем пиллӗккӗмӗш йӗркене йышӑнма пултарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫырав кӑтартӑвӗпе хурланса лармалла маррине палӑртрӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем те унпа килӗшрӗҫ. Чӑвашӑн халь юлашки перепиҫпа сахалланнӑ тесе ӗнтӗ пурте калаҫҫӗ ҫак юлашки вӑхӑтра ун пирки. Ну, эп шутлап сахалланман вӑл. Унта кам-тӑр ҫырӑннӑ россиянин тесе, кам-тӑр унта мӗнле каламалла, русский тесе ҫырнӑ, но вӑл чунӗнче пурпӗр чӑваш, пирӗн Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче тоже ун пеккисем пур, леш смешанный браксенче, мӗнсенчен те ҫыраҫҫӗ, но чунпа вӗсем пурпӗр чӑваш, вӗсем пиртен ниҫта та каяймаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫырав кӑтартӑвӗ тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркене, культурӑна аталанма ҫӗнӗ майсем шырама хистенине палӑртрӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий республика ертӳҫипе пӗтӗмӗшле килӗшнине калать. Епархинче те чӗлхене аталантарассипе тимлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пачӑшкӑсене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, кӗлӗсене тӑван чӗлхепе йӗркелеҫҫӗ. Турӑшӑн пӗрех хоть вырӑсла килту, хоть чӑвашла, хоть славянла, анчах та чӑваш ҫыннишӗн чӑвашла килтуни унӑн ҫав кӗлӗ хӑйӗн чӗрине хӑвӑртрах ҫитет. И вара кӗлӗ те лайӑхрах пулать темелле. Ҫавӑнпа та эпир, конечно, паллах, эпир тӑрӑшатпӑр чӑваш кӗнекисене те кӑларма, Евангели халь кӑларатпӑр. Чӑвашлӑха тӗрлӗ ҫӗрте анлӑрах сарассипе пурин те ӗҫлемелле. Интернет уҫлӑхӗнче тӑван чӗлхе янӑрани, пӗр-пӗринпе чӑвашла хутшӑнни питех те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна канашлӑва куҫӑмлӑ майпа хутшӑннисем те палӑртаҫҫӗ. Чӑвашсене аталанччӑр тесе пӗр 20 ҫул каялла йӗркелесе янӑччӗ эпӗ чӑвашсен дискотекине, ташӑвне. Ҫавӑн пек мероприятисен вӗсем кирлӗ. Соревнованисем кирлӗ спортивные. Эпӗ нумай спортивный мероприятисем, соревнованисем ирттеретӗп. Питӗ вӑйлӑ чӑваш национальный борьбине, кӗрешӗвне поддерживать тӑватӑп постоянно. Вот, вот Мускавран тата уҫса хӑварасшӑн, йӗркелесшӗн федерацине даже чӑваш национальный борьбине на поясах кӗрешӳ теҫҫӗ пирӗн Мускавра. Вот, ну, в основном спортивный, ҫемье культурный мероприятисен урлӑ развивать тума пулать, ӳстерме пулать чӑвашлӑха, пирӗн чӗлхене. Унта пуҫтарӑнаҫҫӗ, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Чӑваш лигине малалла та аталантарса, ҫӗклесе пирӗн, значит, мухтанса калаҫмалла. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн нумай паллӑ ҫынсем, чаплӑ ҫынсем, геройсем. Пирӗн нимрен те вӑтанмалли ҫуккӑ. Шкулсене вӑрҫни, детсадсене вӑрҫни вӑл нине те пӗлтермест. Эпир если ҫемьере, хамӑр картишӗнче йӗркеллӗ вӗрентсе, ӑнлантарса ӳсмесессӗн, значит, ача, конечно, вӑл чӑвашла калаҫмасть. А ӑна вӗрентес тесессӗн пирӗн палӑртмалла. Мӗнле эпир, значит, пирӗн асаттесен мӗнле лайӑх ӗҫсем пулнӑ, асаннесем. Паллӑ ҫынсемпе вара Чӑваш Ен чӑн та мухтанма пултарать. Василий Чапаев, Андриян Николаев, Петӗр Хусанкай, Тани Юн, Надежда Павлова тата ытти те. Чӑваш Республикинче вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштармалли вырӑнсем те нумай. Ку ӗҫе вӑйлатасси регионсенчи чӑвашсен пӗрлешӗвӗсенчен те чылай килет. Чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗсем чикӗ леш енче те пур. Великобританинче, Казахстанра, Францире, Эстонире, Беларуҫре пурӗ сакӑр ҫӗршывра. Раҫҫейре вара 26 регионта наципе культурӑн 61 пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Анчах та Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи национальноҫсен ӗҫӗсен канашӗнче чӑвашран пайташ ҫук. Ҫакӑн пирки те тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Паллах, кунта Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗ вӑй илсе малалла тухӑҫлӑ ӗҫлеме пуҫлани те витӗм кӳмелле. Эпир шутланӑ тӑрӑх, федеральнӑй автономи пире малашне, малашне пӗрле пуҫтарса регионсенче хӑйсен опычӗпе, каждый регион хӑйсен опычӗпе паллаштарса пӗрле ӗҫлесе пӗрле ӗҫ тумалла пулӗ тесе юнашар утса пӗр утас туса пӗрле. пурӑнӑпӑр тесе шутлатпӑр эпир. Регионти автономисем кашни уйрӑмшар питӗ лайӑх ӗҫлетпӗр. Анчах та пӗрлехи ӗҫсем ҫавӑн пеккисем эпир хальлӗхе туман-ха. Ҫак федераллӑ автономи хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗрен вӑйлатса яни вӑл шӑпах ҫакна пӗлтерет. Пирӗн паян пӗтӗм вӑйсене аккумулировать тумалла, пӗрлештерсе пӗрлехи пысӑк ӗҫсем тумалла, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тумалла. Ҫак ӗҫсене тума пире паянхи информаци хатӗрӗсем пӗтӗмпе ал айӗнче пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа тума ҫӑмӑлрах пулать ман шутпа. Чӑваш чӗлхипе культурине упраса хӑварас тесе республикӑра хушма программа та йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн ачасене чӑваш чӗлхине вӑйӑсем урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Мультфильмсем чӑвашла тухма пуҫларӗҫ. Кӑҫал тата чӑваш алфавитне тӑвакан, халӑха ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитет. Чӑваш халӑхӗн патриархне Иван Яковлевич Яковлева халалланӑ самаях нумай мероприятисем ирттерӗпӗр. Ман шутпа ҫак мероприятисенче эпир хамӑр чӑвашлӑх пирки самаях нумай калаҫӑпӑр, чӑваш культури, искусстви мӗнле пуҫланса кайни пирки калаҫӑпӑр. Паллах, ҫынсене аса илӗпӗр. Ман шутпа эпир ҫак ӗҫе ирттернӗ мар, татах та тепӗр хутчен чӑвашлӑх пирки, унӑн культури пирки питӗ тарӑнӑн тӗпчесе ун патне интереса хӑпартма пултарӑпӑр. Ҫӗршер ҫул аталанса пынӑ халӑх еткерлӗхне ламран лама парасчӗ тесе республикӑра та, унӑн тулашӗнче те малалла та тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртрӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.